Ilôn na nyang ka kudeungoe uroe nyoe. Nyang ka kudeungoe nibak abah bansa, yaitu Abi Yusra. Di beuliau kon geupeugét uroe nyoe, kon geupeunyata uroe nyoe salah saboh organisasi, kon. Ngon geupeunyata lé gobnyan uroe nyoe geupeuangke droe geuh dikeue bansa. Peue geuteurimong lé bansa seulagoe peumeurintah neugara Aceh Darussalam, Aceh Merdeka hareuga maté. Nyoe barô lôn kalon deungon mata droe keuh lheueh meuninggai droe keuh wali. Óh lheueh nyan, meunyoe taseubut keu organisasi-organisasi, jai that-that ka ditimoh di Aceh. Organisasi ASLF dan GIAS dan sebagai jih. Jai, kheun dit. Tapi hana lom nyang beurani tampil diri peunyata droe nibak bansa dikeue bansa deumi teudongnya neugara Aceh Darussalam. Nyoe hana. Apabila na nyang peunyata nyang ka-ka u likot, kemungkinan buet peujuangan neugara Aceh Darussalam nyoe ka beujalan. Deungon timoh organisasi-organisasi nyoe nyang keu dalam organisasi nyan neupeutheun-peutheun hak adum. Hana sisuai peundapat ngon pihak organisasi blah deh aku. Hana paih aju ngon blah deh. Ya, meunan. Peutheun hak di dalam kabinet organisasi droe. Bila meulanggar ngon anggota pihak organisasi blah deh, nyan bertentangan jeuet berlawanan. Ya, meunan. Jadi, di sinoe harôh bijak untuk tatanggapi geutanyoe uroe nyoe ka gadôh peumimpin teuh. Ka gasien peumimpin teuh bansa teuh. Lheueh meuninggai droe wali Teungku Hasan Tiro. Nyoe alangkah jih cukôp that jroh ka na bansa teuh nyang rela geukeureubeuen nyawöng, geuwakeuh droe keu nanggroe, geuseurah droe teuh dikeue geutanyoe bansa, yaitu Habib Yusra, ka geupeunyata droe gobnyan seulaku PM neugara Aceh Darussalam nyoe. Beu deungon até ikhlaih tateurimong oleh geutanyoe. Karena geutanyoe bansa Aceh nyoe, bansigom Aceh, memang geutanyoe nyoe gasien peumimpin teuh hana. Uroe nyoe ka geupeutunyok jalan lé Po teu Allah tanpa teupaksa dan hana soe jak paksa gobnyan untuk dong peunyata droe dikeue bansa. Kon dikeue geutanyoe uroe nyoe, dikeue bansa donya geupeunyata. Hidup Aceh Merdeka. Hidup. Jadi nyoe, Merdeka. Assalamualaikum.